Dadi matiang lampu ulap. Udah gini. Ah. Ah. Ayo melu gua. Swastiastu. Kari semangat semeton tiang niki. Anggé tepuk tangan semeton tiang niki Banjar Kediri. Anggé niki Pak dauh-dauh né, Om Swastiastu. Nah, Surya, Surya, ah. Keras, Ben. Ben, keras, Ben. Pas poma. Anggé titiang matur ring ida dané niki sami, surya titiang, Gusti titiang, kuangan titiang, Om Swastiastu. Suksma niki ring penabuh tiang salut niki ring Banjar Kediri. Suksma mangkéné Persatuan Pemuda dan Pemudi mau tiang demen. Sisia pemudi, telék pemudi, penabuh pemuda. Niki ampun membuktikan Banjar Kediri melestarikan seni dan budaya Bali. Hébat, peping kuda tiang atur ngayah ring Pura Dalem. Suksma ping banget ring panyanggra druéné niki. Mangkin calonarang manakin bangké. Oh, nah, sedeng luung. Iya, sedeng luung niki jam 1, wau besuh dong. Uga nak kenal ni bedibi, ngatur ngayah bidlon tadi ni. Tapi ngangi satu kali kita ngambil, apa orang sayang tu? Kan, Wi? Gus? Apa? Kan tadi matiang lampu ulap. Iya, adi gedé, adi. Pasti nawang masalahnya, oh. Saya ke mata sénter ulap soalnya. Segera di mangku, mending di kana ulap. Dan ampun. Segera tuh, ampun matilar nih. Majolah, ampun matilar. Ané istri nak di tengah melinggih. Atau tanah lanang, Pak Dajan, segera Ratu Jero Mangku Ageng. Mriki di segera tuh nggih, ampura tiang adep dumun nggih. Ampun matilar tiang majolah tuh. Ampun nak di tengah, jadi tiang nak jelema tuh. Né mara niki wau sakti di peping kuda niki gambar lagi penabuh tiang niki. Yén nu sopo idup, Bu. Ampura beli, beli adi nak gedé, gén adi beli menggambar apa sing? Yang pas menggambar mulai naik. Oh, mabalik ampura membangun niki soroh pasak. Dan Oh, dan kada dia soroh pasak, mana lu? Bagus, eh. Dia putih, dia nyak pasak Pulasari, ané daun pendek, dia berang, nyak pasak geger. Ané sing menggambar, dia nak lén, eh. Lén di kulit, mengenal pasti pasak kayu selama. Mereka, tu, dia takut, anu malu isobo, lu. Wi, ini ada anu, Wi. Alék. Alék. Adi patuh ada cicing juga, Alék. Alék, Alék, 5 tambah 2, kuda sayang? 10. Ada 5 tambah 2 tuh 10, pelih. 5 tambah 2 tuh 7, nah, 7 ada artinya tujuanku ke diri untuk mencari Alék. Jadi tak orang Alék kuliah. Tidak ada masuk. Saya kuliah SMA, pasti masuk. Yé, lemah kulon. Kadang nak kuliah, kalau mau kan kuliah. Kuliah mau di apa, di Warmadewa, jurusannya akuntansi. Nama akuntansi, aku mantannya tidak perlu kau tangisi. Karena minum. Tapi tuh, segera dia jero agung. Ampura dia nak buang, dia nak mani itu. Percaya dia mani ya? Percaya kan iki deksa tuh. Dia nak petake, mata percaya dan uning kan. Apa tuh? Jero mangku istri apa tuh? Tenang tuh dia mereka lato-lato tuh. Jadi agak susah pakai makan niki pamekasnya penyanggra druéné niki. Ring semeton Kediri suksma ping banget penyanggra druéné mawin malih tiang matur. Napi mawin titiang seluruh Bali tiang atur ngayah niki titiang ampun ngatur ngayah ping tiga tapi ping dua tiang atur ngayah. Mula niki titiang penyanggra niki tiang sesepanan nunas. Tiang putus beteka niki bae apa mudi ngaba nasi kotak, ngaba kopi, oh, ngaba jaja inggih, jaja klepon, jaja tiang mabayar teka PKK nuduk apa sebakat aman ya. Sepanan nunas pengincang apa ngayah niki. Calonarang gumi tenget, riki gumi di Kediri paling tenget. Napi mawit tiang matur tenget, ibu ké wau ngaba banten wadah wanci sing matanjir ke tiang. Makanya tenget ibu niki, anggé amun nika tiang dumun ngatur gegojahan, ten akéh atur titiang, akéh iwang titiang, niki santukan sampun wengi, niki titiang mangda polih sami ngatur ngayah, pamekasné kawéntenan tiang niki ring jagat Dirah ngiring, niki sesuk titiang Walu Nating Dirah. Mangkin titiang nunas ring Ida Dané niki ring Kediri, sira jagi pacang kayun ngemelajah ngléak, mangkin madaftar ring Alék. Sorry, sorry, Lék, sorry, Lék. Lék, sensor tuh aja. Baru orang madaftar ring Alék, Lék, tak mau. Ai, tapi dari TV tiang Calonarang niki ring Tabanan. Man, kan dadi bojog, bedik. Ah, bedik, dadi bojog, mara bungut deh, ya. Begitu di Karangasem, jangan telu, ben, Calonarang, Lampang, berarti niki, Irarung, masih, uga dadi bojog, bo. Sap, ke mantra beda tunggal, dadi kelinci, bayu. Uling sekato, suud tiang belajar ngléak, ngelah masih sisya sané paling sayang, sisya sané mautama, madan Ni Luh Rarung, ya nak liap-liap, ben uga bejelma, ben sing. Luh, Luh Rarung. Iya. Luh. Iya, Rai. Dah bang atur ngayah, Luh. Nah, masiaga Ida, Mbok. Sampun. Beramé semeton pedampian. Amuné iki rasane idup. Demi macam-macam, Rai. Tiang. Niki ada semeton tepuk tangan pemeriah karya di Pura Desa. Ngawag-ngawag Pura Desa, sing nawang nih, Banjar Kediri, Kecamatan Silokarang. Ngawag, kayak di jelema ah. Hei, ya. Niki ada tepuk tangan semeton nih. Inggih, durus. Pasangané Suud ngayah bobol asal jauhnya. Rai. Iya. Ayo. Ayo, mau bersama. Rai. Rai. Ya. Selamat malam, Bapak Jokowi. Bapak sira peseknya? Pemberak ada bahasa Indo. Segera. Watangnya jam kuda bunga. Apa? Bikul nyimpi nggak buang. Tinggal nih. Engken. Kosan. Apa orang, oh? Mama nyonyok. Dan macam-macam, Rai. Ah. Ija nying aturan ayah. Di Kediri. Di Kengetan. Ngatur ngayah di Banjar Kediri, Kabupaten Tabanan. Kan ada Kediri, Tabanan. Di dalam lengah, nyi. Nyi macam sugra titiang, dané jero mangku. Nyalip manah tiang ayah jero mangku, apa nyelok kongkong jero mangku istri? Ah, kemarampe doang. Ah. Kan kemarampe. Itu di dalam. Iya, nah itu mak, oh, Ada makan ciri khas Palembang. Apa? Pempek. Jero mangku lanang. Sugra tiang. Matiin lampunya, ulap loh. Da nyi macam-macam. Nggih, Ibu. Dingeh nyi, Bu, ah. Oke. Oh, né luh, to mara muani gitu. Jadi, Bu, luh, nyén ngorang luh? Nyén ngaku luh? Saya Ibu mara kéto. Bé, berjani luh. Maksudnya? Dunia aja ngencang di WC, aja jadi macucuk. Nyi, nyanak luh ngencang kéngkén? Kéngkén? Nyongkok. Nyongkok. Nyi macucuk, nyesot ngencang, tepuk lima nyi kéné. Keplek, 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 keplek. Eh, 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 itu kan lama, dari baik. Oh, lama. Kenongnya. To nyi macam-macam ngaturang ayah di Pura Désa. Pura Dalem. Oh, Pura Dalem. Rubah-rubah ini pura, nah. Né, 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 pesenné Pura Dalem, né, dajan mara Prajapati. Cén. Tuh, tahu, tuh. Iya, bener lagi. Tuh, tahu, né Prajapati, sétra, eh. Ah, eh, iya. Né, tahu, né. Prajapati. Ah. Tahu aja lah rumah tuh. Nyén? Dialek. Cén pada dialek? Né, terpodo terpenyu, né. Eh, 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 alek, alek, mantan, sana tahu lagi. Iya. Itu tro. Iya. Yé, itu tro cingak nyi. Bodé, bodé ada cara Vespa. Oh, né, dan itu tro. Sing, tuh, tuh, tukang genér berat, tuh. Né. Sing, né, né. Eh, aku alek, polong, bawa. Eh, itu tro, jadi besok jak calon tunang né. Oh. Lén tunang né. Iya. Siska. Ih, Siska. Ah. Jadi tunang tuh Rizka. Ah. Ini. Kéngkén? Sing, ya. Berpikir itu Siska. Sing nak né mabalik pokokné terus tongosnya. Udah gini. Ah. Ah. Ayo malu, Pak. Kemudian udah yang naik. Bertindak kan Siska Katara. Tanuang itu terus. Kemudian sing balik lagi, Mas. Siska jegég né mokoh. Apa lekat? Lihat penaknya. Panaknya apa lekat? Ikan paus. Ah. Apalagi ada daging nento juangnya Siska. Ah. Nento juangnya Siska putih, né selem. Ada kulitnya. Apa kulitnya? Ya lekat panak pesu. Apa warnanya? Putih siung. Nah, Bu. Ada sulit. Kemudian. Nah. Ke dalam masih benar tuh, Beb, sih. Jadi kita aja penabuh, cai. Nah, cabung, dokter mengelai Siska. Ah. Lén pilih cai. Iya. Gus Aris. Ini kan Gus Aris. Oh, ini cara gerang meterik nih. Iya. Ah. Nah, Bang. Ya, kita pilih nih. Cagar Gus Aris sing milu beli aja KFC sing perlu. Ah, apa? Ayam geprek sing perlu. Apa beli yang cai? Ah, campur nih biar. Udah nyi kita rai. Ayo. Ayo, mati. Dingeh nyi penonton di belakang. Diam sayang, ada mama, ini mama, itu Iwo. Ini orang Iwo. Nyi. Eh, mau nih, jam bayar jam 1, jam berapa su? Tadi orang-orang kawan Iwo, jam. Nyi. Metode gitu pada. Dingeh nyi, Ben. Ah? Jeneng metode désa lain cara tukang pijat gitu, Bang. Iya. Nih, Gus. Naik lepuan tuh bohong ini. Kemudian lepuan nyi bohong naik. Cara tukang pijat tuh. Cara biasa lepuan nang bohong. Bohong apa, eh? Bohong sebab. Tuh bohong tuh terus, eh. Alih ini aja bohong ya, eh. Sugra jero mangku lanangé. Ampun kerauhan riki. Nalih kan kejeroan ida. Yo, cara goyang sama prasida jero mangku nak rasa. Makanya dong goyang, bisa melinggih dungkur. Saya goyang. Segera ke jero mangku istri. Hak, hak, hak. Bukan, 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 bukan. Ah, apa lungsur sama tanya kau di rumah? Isi anggur merah, wangi. Iya. Kau mata jero mangku istri, ya? Lah, ke mata ji mau maman pusako. Lagi kita nanya. Tepuk tangan dong buat penabuhnya. Tarik nih, kenapa melel, weh, weh. Ayo, ya, mangku, seberangnya. Contohnya, ya, jadi gitu. Ya, kemudian, ya. Lagi dong. Ada kamu. Ayo, uyut kan, uyut kan kontrolnya. Ayang Surya. Siap. Eh. Dia nyi macam-macam cingaknya semetoné. Oke. Singa padu kaler nggih, singa padu kaler nggih. Dia nyi macam-macam gumi sugih. Oh. Cingaknya WC ditu. Oke. Di Peranten dua ada WC, besik kan nyidang nganggo. Ada gitu. Ada besik ngusak. Ngusak tuh? Cang berpikir cang dajang WC cang dajang, ah. Oke. Berpikir cang ancing, ah. Adi? Notis paku bara isi, ah. Apa? Di bagian WC. Di pada gumi gitu WC sih lah. Iya. Maksudnya? Sepan kan nyilu ubud tapi penabuh nyewa. Oleh nak Kediri penabuh kan pemuda nak. Iwas di penabuh Tanjungan di Mitra. Kengken. Sebelah. Iwas nih. Karpet di jeroan. Engken. Daunnya kuning, eh. Apa? Tebongkang. Ini macam-macam ini. Iwas ini parkir. Kengken. Motor, Pak. Cuma di Kediri sila karang. Anu naswedang caperes di Bangli not nih. Apa? Nyem. Jatuh aja nasi merah di Jawa, minap meli tuh. Ija? Itu di Jawa tuh, Mos. Jawa ija. Cianjur. Adi? Anjur gen. Seperti kencang nah bener sebanding aman. Jadi itu rai balik aman jadi lima balik telepon ke Bongkasa. Artinya? Ya, ada mana di Pregina penontonnya luar biasa, tepuk tangan semeton Kediri sila karang. Kedis Cangurek nyongcong semer. Kedis Belatuk nyongcong batako. Artinya? Kedis sing langgae. Bemani ada kija? Sing kija. Bemani ke pasih nah. Kemudian. Anyut di banyu paingannya duduk nanangnya. Nah, ale ore calutuk. Dia macam pekelam malu. Dia hidup di pasih tadi ikan hiu malu. Sing ikan hiu. Apa? Ikan paus. Dah ale-ale. Adi ya? Bébék yang iwak ngalek, awak bajang aja dua, nak mewah di pengantin. Bébék awak bajang aja dua, bungut ni gom cak bungutnya. Maksudnya? Ni awak janda dua kali, cang bajang. Nya udah nyedak dua kali. Eh, ngaku. Eh, itu jadi, eh, sana. Eh, di pura nya ngaturang ayah. Betawi di pura ngaturang ayah, ané orang di Indomaretnya. Kena si cangkang ini, Ratu Betara sering nguluk-nguluk. Nggih. Jananya pesing. Nggih. Nggih. Jananya pesing. Nggih. Ratu Betara sira aja melinggih-melinggih riki. Jananya pesing. Ah. Aku tadi bajang, aku di bajang. Awak ini tak jalan, awak ini. Kéngkén. Kéweh tangannya di pisaga. Kéngkén. Ngempu panak, ngempu madro, ngempu kuranan. Acara ini ngempu kén kéweh. Ngempu panak, cak kéweh tawangi terus nyebak kan di air cuma. Ngempu panak paling aluh. Kéngkén. Coba nih ngempu panak. Pet ini lah panak umur 2 tahun, 3 tahun. Cangkot di kamar. Bang nyonyo. Bang nyonyo. Pulas panaknya. Ya caranya ngempunya kéweh. Idro, kéweh ngempu. Nya, ini tuh ada nih. Dodro. Dodro. Adi ya. Kéweh ngempu ya. Adi kéweh. Pipit juang ini kita dodro. Ah. Ya, banyi nyonyo. Ah. Mat kita nyonyo jumah ke pisago ya kali nyonyo. Makanya kéweh tadi nak lo tuh, nak lo tuh ada seorang ibu. Ibu. I. I. Insan. Insan. B. Budi. U. Utama, ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Suksma wahai kau para ibu. Jadi melecehkan seorang wanita. Jadi. Secara sekarang jadi di sosial media ada mengenal viral. Engkén. Kau ada lampu kan udah meleceh. Engkén nih, gedé nih. Sing kéné lima, eh. Kéngkén. Ini. Jadi kéto, nah. Kéngkén. Ulap tau. Cang udah ngurut sebenarnya. Ah, ah, udah sehari minta minyak telonnya. Ayang. Apa ini urutnya? Pasang. Hah? Eh, gimana, Waris? Udah bolong muncul itu. Bos ras. Bubutnya. Lagi kita mana tukang keploknya, sayang? Ayo, tuknya. Ah, iya, konen. Hei, batang nenek no. Sayang belum. Coba ulang, ulang, ulang. Tuh. Ada yang keras, pol. Dia juga sih cocok. Sayang, coba tuh, tuh lagi. Ah, kan biar ngeler tukang gong beli di belakang tuh. Ayo, ah, potong beli cara boboho. Ayo, sayang ganteng. Gedé bukan. Ih, awak ini gedé, gedé, gedé. Kerasin, sayang. Ah, ya, Gus Kipli keceknya. Ini kecek, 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 kecek. Enggak, deh. Ayo, sayang. Ah, ben, lihat kulitnya, ben. Ini orang di Padang. Prematur orang lekat ini, Bu, nih. Ada ya? Yang nak prematur, pindah di jenjang, eh. Kan di open, eh. Ah. Apa yang nasi di open, eh? Ijang. Bungut api, ya. Janji cinta, Rai. Kecek. Ayo, sayang, keceknya. Cek, cek. Cek. Apa tuh? Ah, man. Jir, jir, bo. Bonya lengkap. Nah, suleng rupen, bo. Tolong. Nah, rupen. Beli coba ngupin suling tapi mau kenyang saya. Dia ganteng, ah. Eh, saya itu tukang kecek manis sekali senyumnya loh. Siapa namanya? Hah? Iya, Bu. Abunya. Abu Dokter. Gendong gitu gitu, Rai. Ayo, tuh, cek. Ayo, sayang. Ya, sayang. Iya. Apa ngewedang ini semetonnya penabuh sayang? Oh, apa? Sudah? Mau ngewedang tapi susu? Eh, Gus Haris, ah. Eh, dia nggak rame aja kamu bilang enggak, sepi-sepi enggak, ya Allah, ya masih ya. Dasar ya kamu laki-laki kerja. Ya, sayang. Tuh. Kumisnya habut, cak, kumisnya. Om Swastiastu. Majeng ring semeton sami, tiang saking kidung, gekikilan mabadu, rauh mriki, wantah ngibur. Ida dane sami, yening wonten iwang titiang, Klungkung Semarapura. Kirang langkung tiang nunas sinampura. Amplop itu raga ngatur ngayah, nak kangin kau pada angin tidak sajan rai. Apalagi apa buin wau sampun Masolah sesuai sareng sami. Napak Siti. Aja. Jadi yang masolah, jadi saya kata, ayo beli joget sayang. Dah, dah, lepas, lepas, lepas liu nah. Eh, besik kan? Ah, besik, kita pas liu bang, ben terus kartono rasanya mau bangsat itu tidak tahu. Pengalaman tuh. Jadi kartono ras Arab jadi. Ayo, besik ya. Ayo, ayo. Ayo, terus, terus, ya, terus, terus, ya, terus, terus. Ayo, terus, terus, terus. Satu ya, satu. Ayo, ayo. Yang mana? Ini yuk. Yang mana? Ayo, Ri, cari, Ri. Satu, satu, sayang. Eh, ibadah, ibadah dulu, eh. Ayo, sayang. Eh, joget, sayang. Eh, tepuk tangan dong, Ri. Asik, Upin Ipin. Eh, itu apa tuh, anak? Eh, bacok, eh, minum-minum, eh. Karina sayang ganteng. Duh, duh, cara dangap-dangap. Apa? Eh, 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 suka nyanyi, nyanyi tuh. Hai. Asik. Gitu kan kayak punya ya. Asik, semua jelas ganteng. Yang mana? Lari, lari, cepat. Ayo, ayo, sini, Ipin, ayo. Lagi satu aja. Ayo, ayo, beli. Sing. Lah ya, Mas Anu. Kita tepuk tangan ya buat pengibingnya. Ini marah coba pengibingnya. Sayang, ini tukang keceknya siapa namanya? Hah? Mang Pendi. Ada yang telepon ini, sayang? Ah? Tentara. Antara. Mandara. Hanya? Mandara. Oh, ini lah radio FM Gold, Radio Mandara. Udah lemah nih. Sayang, ah, kok ini saya nggak ngibing sana? Kok mesti nyebut anu? Nafsu ya tuh. Maksudnya, saya Mandara punya Instagram. Nanti boleh Instagram ongkeknya @getkiki, nanti ongkek blokir langsung ya. Itu kan benar bagus, benar follback jangan. Siapa namanya sayang yang kurus ini? Eh, lu, lu cara lele. Weh, anu di mana? Contoh ada cok GPU ke mana? Nicen. Oh, di mana main tuh? Singkit. Oh, sayang yang ngibing tadi dari mana itu? Makasih nah, Gus nah. Semuanya sayang gantengnya, nanti melukatnya. Bima ke bencuang, ah. Eh, kalau yang Gus kesiap-kesiap, alih ke Bikro. Ada jauh rumahnya I Wayan Sukandro, panak I Loso. Yang sing tepuk, telepon di Regung. Hei! Maksudnya? Ini kan umur. Ah. Ada nyi telu menyambung. Nyén. Di Regung sik, Regeg sik. Nyén besik. Ada ngomong kan di Amerika ngoyong. Iba mati tuh. Ah, I Regan ada nih. Wah, nyirai. Suat montok magojakan. Suat mulai nanya ini. Suat montok suat, Bang. Swadarmané jua élingi. Mula saja dulu, inget sasanan berlaku dini tadi sisi yang ini. Ida Hyang Betari sing kéto. Ring diradiang makena. Sué raga dini mangiring Ida Hyang Betari dados sisya ida. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Ledang Ida Nami Jaya. Ida nénten mabinan-binan ring sisya sami mabicara Ida nak adil ring sisya sing kéto. Ida klintang luwih, nénten wénten nyangin patong. Ida nak sampun kasor ring kawikan sira sané purun ring Ida. Sajan beneh, Mbok. Jani pang sing ulian ia, pang sing ulian Mbok. Ngrered kawibawan Ida Hyang Sinuhun sing kéto. Satu kali Sang Hyang Batara di Panji Sampun Kencur lan nangkil. Sajan beneh nyak duka Ida nyén sesuunan tabé pakulun walu nating birah sing kéto. Ilang liak dini nyak Mbok tambes nyén. Sing kéngkén, ada sisya sing ngudiang. Ngudiang to. Tongkat panjangan. Raga mana? Jalan ibu tua menangis. Jalan. Suba ada diancang-ancang. Jalan hampir mulai. Nawang Ratu sasuhunan titiang. Titiang sisya Ratu tangkil mangkin. Pinaka nawang titiang Ratu Hyang Betari. Titiang sisyaning Ratu maka kalih sareng ipun I Lurah Arum sampun wénten ring ajeng gedong durus medal Ratu. Uli pangkajene. Lung-lung. Urip sirep ri surepira Sang Hyang Déwangkana. Sajan benang Mbok Rai. Saya sampun iraku, sesudah tiga menang. Nyén senang mengketan. Sajan benang nyén bani. Oh, Winur Sitra Yatri Kramanila, Matur Ratu Nikanang Dirati. Sayuwakti patut aratu, iratu, iki sané duwé jagat dirah raja kénten. Sri Walu nata ing tirah kang pepasih ananda. Sira nénten uning iratu, waduh, wantah pepasih walu nata ing tirah. Uri wus kadenga, maka ruang sanakira paliwara pematur. Sami sisyan iratu, nénten purun ing iratu. Wiparayanira sira medal ing luhur sayu. Patut, karena kalau iratu medal, sekadi mangkin sira sané purun. Swastiastu, atur titiang ring Ratu Hyang Betari. Pinaka nawang titiang Ratu Hyang Betari. Titiang sisyan Ratu maka kalih ngatur sembah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Swastiastu, Om. Nini Paliwarani. Inggih titiang, Ratu. Paliwara Rai Kendep. Inggih titiang. Pamulih, pamulih semah kelawan Hyang Hyang Semah. Suksema Aratu. Inggih titiang. Aja, aja kita nunaning prayatna anyangga ri sapamijil mati. Jeng kapan titiang purun, Ratu, Ratu Hyang Ibu. Titiang kasarengin Mbok Rai titiang wantah sairing, wantah satinut ring Ratu sesuunan titiang. Mawas-awas sesila kuat ri kanan ikanang sapu. Nanging durus Ratu macecingak wantah Ratu sané madué wewidangan niki ring jagat Dirah, ten kénten. Wantian rahayu ikanang jana pada kabéh napak. Sayuwakti patut Aratu, akéh niki wong manusia dadi pacang nangkil ring Ratu, raina mangkin kénten. Yata, yata niki. Ya, kampung bebayan kotor. Eh, kénten, Mbok. Cingak sama mijil Ratu, sama medal Ratu yang sinuhun. Ya, rerehan titiang Ratu driki, ring Setra Gana. Ring tengahing Setra Gana Bayu, cara nyén Ida, Mbok, cara sira? Waluya Ratu Déwi Durga Birawi. Ah, madaging sayu api Ratu, Ratu yang Ibu. Wadah sakadi Sang Hyang Durga Bhairawi, mapalemah ring angan yang Ibu sakadi mangkin. Sakti mawisésa, luir kabinawa. Sira purun ring angan yang Ibu sakadi mangkin. Siapa ini? Kadi Sang Hyang Durga Bhairawi, mapalemah ring angan yang Ibu sakadi. Sayu api patut Aratu, angob sayu api titiang adenang sama mijil Ratu sakadi mangkin. Wah, bibi maka. Titiang. Aja, aja, aja kita. Iya, Tuhan muji. Duh kapan titiang muji, duh kapan titiang ajung angan Ratu sakadi mangkin, wantah napi sané paning sayu api angob. Sajan, Mbok, madaging sayu api Ratu yang Ibu. Menawa temu bener luir saturan. Nggih. Siap. Sing ngorin Ida, nyi ngorin nyi. Ada di sini. Dan tiang niki, Petro. Tunangi Siska. Iya. Nanti, Bro. Dan niki kita jadi duken mangku dalem ini, mangku serongol. Ora, ora, status naik. Ampura, Bu. Napi, napi ulah, ulah. Mati aja deh, padamkan lampu. Padamkan deh. Enggak, terus, terus, enggak, terus, enggak, terus. Siap. Wéh, nah, bisa gitu, ah. Baca balas. Kena angin nasinya. Enggak. Jadi kita makan apa mangku. Kita sing bercampur. Banyak itu mangku dalem, nah, itu nasi cakas. Mangku dalem? Hah? Sama mangku daker. Nih, nasi. Orang minyak urut. Tapi minyak lon. Jangan apa? Apa? Ki, nyonyo. Jadi gitu, kita ambil jero mangkut, mah. Kasih berat ya. Tuh, tuh. Sini. Pelit apa ini? Itu apa? Keplok nasiku. Ini apa kok ada ini? Ibu yang ibu maksud. Iya. Wéh. Berwadah ke nyi, gak sesuai nyi. Kali bos yang nebeng di mobilnya. Gampang motor. Lewat tiga tuh. Siap. Menawa temu bener luir saturan makerwa. Yén mingkéné siapa wani lemiat lawan Tuan Putri? Irai, benyikir. Dah. Wadah madaging ratu, wadah patut sira pura ning yang ibu sekali mangkin. Wadah tiang iki ya tadi ya, Sa. Dadi gitu, Rai. Melang nyi matur nanya tuun gajih nyi. Mapan yata sila rami mimi sampun pacat. Wong lara kena kanang aji pariwisakti. Ayuwakti patut Aratu, sira nénten uning, wantah Iratu sampun masan sané ngamargiang anu Iya, iya, pangawé sidi mari, mari kanangan tuwedaya. Ika sané mawinan Iratu sidi santukan sampun malinggih kiri kanan Iratu. Awityan panugrahan Sida Hyang Hyanging Batara aning kayangan dalem. Santukan sampun polih panugrahan ring Ida sesuunan ika ring kayangan dalem. Ya. Ya. Wis ngabraha di sira ngadeg tumut lawan sira. Bangun, bangun, lo. Sugra tuh, bedatnya, Bos. Lah, adan kali. Iya, maka saya iring, Rat. Dori, dori, awak kena ngiring, udah malu. Terus, terus, terus. Terus, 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 arah yang menari. Saja ketemu rai. Pinanging nawang titiang Ratu Hyang Betari. Sané wau titiang ngiring Ratu niki wantah atur titiang jauh. Wantah anggén titiang gogonjakan ten kénten. Mangda Iratu seneng, mangda Iratu ica titiang sisia, mangda kalih nénten purun ring bumi Iratu. Ada sayuwakti Ratu, Hyang Ibu. Anggén titiang. Wantian suksma sira niki. Sida kita ngaturaken bakti anggawe guna parikanangan. Sira malih atur bakti titiang ngriki, wantah Iratu sekapada siki ten kénten. Sayuwakti wantah Ratu Hyang Ibu, sesuunan titiang gurun titiang seketo. Sayuwakti, Luh. Yén mangkéné ancan luir kasirating tirta amerta beli kuasi Ratu. Anana lén sawitnya ri sampun yan kasidan, sira rami mimih umadeg ratu pinaka natu kaning wirate. Risukan Iratu niki nyeneng dados ratu niki ring jagat Wirah, ten kénten? Uli kanan kanan jana pada kabeh. Sumuyuh bakti tanana wani lumiat lawan Ratu Aning Wirah. Sayuwakti Ratu. Akéh mriki tangkil ring Iratu, ten kénten? Wah, kana juga ikanan jana pada kabeh. Anculud-culud anglaraken yadnya, bakti kelawan widi, yadnya anglakonin sarining alam. Sami mriki jratna nunas, tan surud-surud jani ngamargiang yadnya, tan surud-surud nunas suéca Ida Sang Hyang Widhi. Kawidyan samangkana pangawé sida sukerta kertan kanang jagat. Ika sané mawinan jagaté sukerta, jagaté landung, jagaté gemuh, kénten santukan tan surud katurang yadnya. Mangkana juga maweweh-weweh suka marikanangan. Seneng, Ratu. Napi mawinan sapunika, Ratu? Nggih, seneng. Menawa kita sampun maburuh, ana nanak semu sinunggal, tiang ratna mangali sampun yaca kaminang. Sayuwakti patut Aratu, sesuunan titiang, tiang ratna mangali sampun kapinang saking Prabu Jagat Kediri Raja. Menawa kita pira kapinawang, Ratu mawarang kelawan raja. Kita nawang. Ratu jani ajak raja, jani dadi warang Iluh Panawang. Jani jeg pesta besar-besar. Pesta besar. Iluh salon ané paling mahal ya, nih. Aja, undang cening, nambah banyak. Nambah cening. Oke. Segera. Segera. Nanging ri pirang sasih ana panglamar, kéwala ketekan mangké tulung ana pastika ri kapan pangambil sira. Ika, sané mawinan susut dengan Ratu sakadi mangkin, pidan koné keteka jadi ben alik-alik ben nyekan, mara nyetok mungkin. Sayuwakti mara kayaknya énten tanggal 2 wénten. Tanggal 4, 2, tanggal 5. Tiang kayang tanggal 5, saya tiang mayas. Yo, sawiréh pujang minakadi panjak, suba lakun mawiwaha, panjak mémé modél tadi. Jadi panjak suba modél tadi, oh, kalau istri durung nak kéngkén, sing ada kabar. Minab durung, Ratu, dados kan rikanya. Mangko marikanangan percaya. Ika, sané mawinan ragu mangkin, mangkin, anggané Ratu mangkin ragu kan kita. Kenapa? Mangkin teras iki marikanangan pemerajan aku. Inggih. Lamah ana pasti digelis. Amin. Ya, Ratu. Singgih Ratu, titiang pangiring. Loh, ya. Saja, mangkin dumun Ratu yang Ibu. Tinggal mo, kongkong cicing di kamar. Ada tamu. Ini wénten rauh niki, minab niki soal patra. Sané mangkin Ratu Palungguh. Enak, dumun sira rame dene. Durus Ratu Palungguh, panjang titiang sampun tamu duwé. Panjang titiang yang telah kamu sira jadi kau. Ajan benar, minab niki payu nangkal céléng, wah. Inggih, titiang nyapa tamu, titiang nyapa. Tamu jadi sangat ada tamu. Sajan, wah, tamu malinggih, mangkin malinggih. Terus, terus, Ratu. Oke. Ayo, terus.